Ya sale bien animao el celebración del aka-66 año del Dunkin' Donuts o Dunkin' Donuts Day del sábado na entero mundo. Desde ya crea con esta si William Rosenberg na Massachusetts, Estados Unidos. Y uno aquí, el ciudad de Zamboanga ya celebra con este. Durante el annual celebration, el Dunkin' Donuts branches na ciudad ya dale libre donuts del sábado tarde. Ya dale también sila mga free giveaways. El MC na programa na Kisi Mall, el dos mga famoso DJs del Magic 95.5, si DJ Blue y DJ Mike D. Yaman junto también kanila. El de aton barkada del Daytime Teleradyo, si Benji Alvarez. Once again, pasok po sila, huwag po sila mahiya. Mamaya po libre yung donuts sa. Asigun con el General Operations Manager Tetes Bayona, por cuantos años siya ta celebra con el Dunkin' Donuts Day y adentro de esa actividad ta dale sila alegría con el mga fans del Dunkin', que bien famoso na entero mundo. Bien largo el pila del dalida del libre donuts na mall. Y manada siyempre pila, maski niya man cut off ya con este. Del mismo día, ya dale también sila mga libre aluminum tumblers con el mga fanatiko. Tiyan na también mga magic shows na mall, kaya atende hindi lang mga bisita, sino hasta mga staffs también del Dunkin' Donuts. El Dunkin' Donut na siyudad de Zamboanga, tiene 13 mga outlets y branches na entero siyudad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.